Оҕону айар эйгэҕэ сыһыарар, кэрэни кэрэхсииргэ, үлэни сыаналыырга үөрэтэр эбии дьарык араас көрүҥэ баар буолар. Олортон биирдэстэрэ куукуланы оҥоруу дьарыга буолар. Ол курдук биһиэхэ манна Дьокуускайга Николай Константинович уонна Антонина Гаврильевна Чиряевтар аатынан национальнай гимназияҕа Сыахай диэн эбии дьарык үлэлээбитэ биир сыл буолла. Бүгүн онон туһаайан үөрүүлээх тэрээһин буолаары турар. Манна бука бары төрөппүттэр, бу сыахай куруһуок оҕолорун төрөппүттэрэ, оҕолоро бука бары манна мустан олороллор. Дьоттон бу быыстапка туһунан биһиэхэ сиһили билиһиннэриэҕэ Айталина Петровна Иванова манна хас оҕо үлэтэ турдай уонна ханнык көрүҥ куукулалар баалларый? Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр бу биһи уһуйааммытыгар уопсайа хүрбэһэттэҕэ дьарыктанар, ол гынан баран бүгүн 10 үлэ турда. Биһи бастакы бу үөрэхпит модулунан проволочный каркас уонна туох голова из пластилина диэн оҥордубут. Онон бу бастакы модулларбытыгар сирэй-харах оҥоһуллубат, скульптура лица бара иликтэр, ол иһин барыта уопсай көрүҥҥэ бу оҕо пропорцияны, форманы уонна фигураны була көрөрүгэр анаан выставка буолар. Бэрт. Онтон туох бу сыахай куруһуокка ата эбии дьарыкка оҕолор бастаан хайдах үөрэнэн саҕалыылларый туохтан? Аан бастаан бу мин туоҕу үөрэтэн барабын. Уопсай киһи тутулугар туох секреттэр саасыталларын көрдөрөбүн. Ол аата бу биһиги кинилэр скульптордар курдук толкуйдаан барыахтаахтар. Аан бастакыттан ол аата кинилэр бу төбөлөрүгэр хайдах ойуулаан көрбүттэрин кумаахыга түһэриэхтээхтэр. Онтон плоскай фигураттан объемный фигура барыахтаахтар. Онно биһиэхэ көмөлөһөр материалларбыт пластилин буолар, фольга буолар уонна оттон бу холобур таҥас таҥаһы дьүөрэлээн материал арааһын көрөллөр. Холобур бу араас материал бэриллибититтэн кинилэр бэйэлэрэ дьүөрэлээннэр бу моделирование бастакы хардыыларын үөрэтэн көрөллөр. Ол аата ханнык таҥас, ханнык материал бэйэтин кытта сөп түбэһэрин, эбэтэр сөп түбэспэтин буоллаҕына тугунан сөп түбэһиннэрэн кини дьүөрэлээн тутан көрүөхтээх. Онон бу үлэлэр ол ону көрдөрдүлэр. Бастакы хардыыбыт олус үчүгэй дии саныыбын. Оннуттан бу бары айар талааннаах буоланнар үчүгэй баайтык ис-истэриттэн хайдара арыйан биэрдилэр бэйэлэрэ оҕолор. Оннуттан биир улахан күүс көмөбүт төрөппүттэр буоллахтара дии. Төрөппүттэри кытта манна үчүгэй баайтык үлэлэһэннэр, бу төрөппүттэрим үчүгэй баайтык оҕолорун өйөөннөр, материалларын барытын бириэмэтигэр хааччыйаннар бу үчүгэй баай үлэлэр турдулар. Оннук билигин бу күндү көрөөччүлэрбитэ көрдөрүөххэйин куукулаларбыт бу биһиэхэ чобайтык долбуурга көрдөрүүгэ тураллар. Бу куукулалары көрүн бу оҕолор бэйэлэрэ уонна төрөппүттэрин көмөлөрүнэн арастаан кэргэтэн оҥороллор эбитти. Онтон бу хайдах кинилэр идеялыылларый? Ото бу манна эрдэттэн бэлэмнэнии үлэтэ барар. Ол аата бу эскизирование диэн темалаахпыт биһиги. Ол аата бу эрдэттэн холобур эскиз түһүөн иннинэ мин холобур араас үлэлэри көрдөрөбүн, холобурдааммын уонна бэйэҕит айыҥ диэммин этэбин. Холобур бу үтүктүбэккэ ол киһи бэйэтэ айан таһаарыахтаах диэн. Ол аата кинилэр бу бастакыттан бэйэлэрин буочардарын көрдүүргэ үөрэнэллэр. Автор быһыытынан туох эрэ атын бэйэлэри көрүүлэрин көрдөрөллөр. Холобур бу манна барыта Оҕо барыта бэйэтэ айбыт уонна бэйэтин форматын булан оҥорбут үлэлэр турдулар. Үчүгэй. Онтон күрэстэргэ биир сыл үлэлээтэххит дии. Күрэстэргэ кытта сырыттыгыт дуо? Күрэхтэргэ бу былырыын Герасимова Кристина диэн кыыһым республиканскай конкурска кыттыбыта Бал Снежной долины Якутии диэҥҥэ. Вот уонна ити үлэ турар, холобур, разговор со снеговиком диэн. Уонна то быйыл кыттыахтаахпыт, былааннарга былааннардаахпыт. Үчүгэй. Онтон инники былааҥҥытыгар туох баарый бу маннык куколларынан кукольный театр иҥин арыйар санаа баар дуо? Быйыл бастаан араас түөрт кукла көрүҥүн үөрэтиэхтээхпит. Бу бастакыбыт холопроволочный каркас диэн барда. Онтон иккиспитигэр буоллаҕына уже скульптурный үлэҕэ киириэхпит пластилиновай форманан. Онтон саҥа дьылы кытта дьүөрэлээммит. Онтон үһүс темабытыгар буоллаҕына текстильный кукла киириэхтээх. Оннуттан бу төрдүс темабытыгар ыһыахпытыгар бэлэмнэнэн ыһыах тематын уонна олоҥхо тематын ылан арыйыахтаахпыт. Наһаа үчүгэй. Дэр онтон күндү көрөөччүлэр биһиэхэ бу бүгүҥҥү үөрүүлээх тэрээһиҥҥэ Арассыыйа уонна Саха Республикатын култууратын үтүөлээх үлэһитэ Симэх уус-уран оҥоһуктар галереятын директора. Яна Викторовна Игнатьева ыалдьыттыы кэллэ. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн убастыбыллаах көрөөччүлэр, мин бүгүн бу Саха гимназиятыгар наһаа үчүгэй тэрээһиҥҥэ кэлэн турарбыттан олус диэн астынабын. Ол курдук бу Сыхай диэн уһуйааҥҥа 28 оҕо буоллаҕына, онон төрөппүттэрин көмөтүнэн бу кукла искусствотыгар үөрэнэ сылдьаллара бу сүрдээх хайҕабыллаах дьыала. Оттон бу кукла искусствота биһиэхэ Саха сиригэр 2000 сылтан сайдан барбыта. Онтон 2014 сыллаахха биһи Сахабыт Республикатыгар бу кукланы оҥорор маастардар бэйэлэрэ айар союзтарын тэрийбиттэрэ, ол курдук онно киирбиттэрэ бу Россия таһымыгар биллэр биһиги маастардарбыт Василий Андросов, Надежда Рупова, Каролина Парфенова уонна атыттар. Онтон бу бүгүн Сыхай уһуйаанын салайааччыта убаастабыллаах Айталина Петровна биһиги бу советпыт чилиэнэ буолар. Кини бу сүрдээх сүрдээх айымньылаахтык үлэлиир уонна бу элбэх баҕайы оҕону оҕолору уһуйан уонна улуустарга эмиэ тахсан элбэх семинардары ыытар. Онон бу куукула оттон бу биһиги республикатыгар эмиэ бу биир прикладной искусство биир көрүҥүн курдук сайдан иһэриттэн биһи сүрдээхтик үөрэбит уонна тим аан дойду таһымыгар даҕаны бу Россия таһымыгар биһи кукольниктарбыт били күрэхтэргэ бардахтарына миэстэлэһэн кэлэллэр. Былырыын сүрдээх улахан композиция оҥоһуллубута. Дыгын Дархан тематыгар ол композицияны эмиэ искусство кукол диэн үрдээх улахан быыстапкаҕа гостиный дворга Москваҕа сэргээн көрбүттэрэ уонна ол композиция ити Казахстан курдук эмиэ сиргэ баран дьон кэрэхсэбилин ылан кэлбитэ. Оттон бу куукула оҥорор диэн дигинэ биһиги өбүгэ хаҕыттан кэлбит дьарыкпыт буолар бу сыхай была дигинэ хепти. Онтон бу сыхайтан хаҕаламмыт биһиги куукуланы бу оҥорорго Бу оҕолорго үрдээх наадалаах дьарык буолар. Кинилэр бу сатабыллара хайдар, фантазиялара хайдар, оннуттан олоххо көрүүлэрэ эмиэ хайдар. Хэпти кинилэр бу добро диэни, хэпти бу красота диэни били билэ уонна били кэрэхсии үөрэнэллэригэр бу үрдээх үчүгэй дьарык буолар. Оннук Яна Викторовна эппитин курдук маннык оҕо айар дьоҕурун сайыннарар эбии дьарыктар сайдан иһэллэрэ олус үөрүүлээх. Онтон биһиэхэ бүгүн онно бэйэтин билиһиннэриэҕэ Александра Алексеева кини бу национальнай гимназия сатабыл дьарыгын салайааччыта буолар. Үтүө күннэн. Үтүө күнүнэн манна мустубут төрөппүттэрбитин, оҕолорбутун, учууталларбытын тиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Биһи гимназиябыт 30 сыллаах үбүлүөйүнэн бу куруһуок арыллыыта эмиэ бу туох эбии үөрэхтээһин киинин бу сатабыл дьарыктарын биир проега буолар. Бу бүгүн күннээххэ биһиэхэ уопсайа сүүрбэччэ куруһуок үлэтин көрдөрөр. Оскуоланы биир гына үс этээһинэн араас бириэмэҕэ күнү быһа көрдөрөллөр. Оҕолор үлэлэрин, оҕолор күрэхтэһиилэр буолаллар, кэнсиэр буолар, ону таһынан быыстапкалар буолаллар. Онтон биир чаҕылхай үлэһиппит бу Айталина Петровна биһи гимназиябыт үлэлээбитэ номнуо икки сыл буолла. Бу икки сыл устата олус элбэх оҕону бэйэтин тула мунньан наһаа үчүгэйдик үөрэтэн, бу төһөлөөх ыарахан куукулалары оҥороннор бэйэбит наһаа астынабыт, сөҕөбүт. Онно маннык үлэһиттээхпититтэн олус киэн туттабыт. Онно эбиитин оҕолорбут сайдыахтара, өссө даҕаны олох улахан маастардар буолуохтара диэммит үс сүрэхтэн эрэнэбит. Бу куруһуок былаана алын сүһүөхтэргэ аналлаах, бастакытыттан төрдүс класстарга сылдьаллар оҕолор. Онно уопсайынан бу эбии үөрэхтээһин киинэ биһиэхэ биэс салаанан үлэлиир. Уйулҕа салаата, чэбдигирии салаата, социальнай салаа, айар үлэр, айар тутар салаа уонна үөрэҕирии салаата да. Ол сатабыл дьарыктарбыт уопсайа биһиэхэ отучча устуука бар билигин. Бу пандемиянан инһибэстэн дэлбэх айаатыбыт. Самое главное сыала хоруга диэн оҕо гимназиятын иһигэр үөрэнэн бүтэн баран били ханнара ыраах паайаннаабакка сразу тутатына манна хаалан халҕыы эбии дьарыктарынан дьарыктанарын курдук онно били төһө кыалларынан босхо сылдьарын курдук холобур бу сыыхай эмиэ босхо куруһуок оҕо холобур төрөппүтүн хаалыха хаччыны бараан туран ханнара ыраах паайдьыбат онно төлөбүрү хоохтии холобур итинник курдук утары бараһатыыбыт төрөппүттэрбитигэр вот үлэлиибит хамныыбыт. Кырдьык, оҕолор бу национальнай гимназияны бүтэрэн баралларыгар даҕаны билигин оннооҕор иккис дохуот эҥин туга баар дии толкуйдар киһи оннук үлэлии сылдьан бэйэтин хатабылынан тугу баҕар айар тутар буоллаҕа дии. Аха. Онтон билигин күндү көрөөччүлэрбит оҕолор үлэлэрин көрүөхтэрин олус баҕара олорор буолуохтаахтар. Инньэ гынан баһас да көрдөһөбүн, кырачааннарбытын, үөрэнээччилэрбитин манна кэлэҥҥит үлэлэргит таһыгар туран көрдөрүөххүт да. Алын сүһүөх кылааһын оҕолоро бу наһаа үчүгэй дьэрэкээн араас быһыылаах сыахайдары, куколары оҥороллоро эбит дьону көрдөрүөххэйин. Биһиэхэ онно бэйэтин оҥоһугун кэпсиэхтээх дии. Манна ыйытыахпыт эрэ. Бастаан манна куколарбытын көрдөрүөххэйин. Дьэрэ, ой куколарбытын билэн эрэ баһылаах дии. Манна хайыыбыт да? Бу биир сыл устата үлэлээтилэр да? А, биир сыл устата. Ото бу биир ый устата үлэлээтибит. Биир ый устата үлэлээтибит, аха. Көрүн бу быыстапка арыллар диэри биир ый устата оҥоһуллубут оҥоһуктар бу тураллар. Араас быһылаахтар дии. Ити чороон курдук быһылааҕалар атты. Чороон, аха, чороон фигуратын Амина Кобякова оҥорбута. Ханна баргын Амина? Бу турар, аха. Ити кини бэйэтэ ити холобур папье-маше ньыматынан форма көрдөөн булар. Итинник уонна ити холобур итиннэ холобур бэйэтэ чороон кыыс диэн ааттаабыта фигуратын сразу куклатын сыхайын. Аха. Эрэ, ким Айталина етинде? Бу Амина. Э, Амина. Амина бу куклалагын куклаан хайдах толкуйдаан оҥорбуккунуй? Бастаан мин уруһуйдаатым эскиз уонна уһуннук тойкулдуур этим уонна онтон өйбөр кэлбитэ чороон кыыһа. Наһаа үчүгэй диэн, наһаа оригинальнай туох диэ толкуй. Аха. Оччоҕуна манна папье-маше уонна өссө ханнык туохтар бааллар? Проволочнай каркаска папье-маше олордоллор, форма көрдөөннөр. Онно бу кумаахыны клейдээн бараннар ол таһын туойунан уонна те араас тугунан таҥаһынан игин бүрүйэннэр холобур ньыматын көрдүүллэр. Хайдах оҥорон киэргэтэллэр. Декорированиетын диэххэ сөпчө. Нууччалыы эттэххэ. Дьэ буттан оҕолорбут мустан тураллар дии кинилэр үлэлэрин көрдөрүөн дуо баһалыста? Бу холобур көрөргүт курдук Злата Егорова үлэтэ турар. Бу буоллаҕына мас арыыны охсо турар кыыс оҥорбута. Холобур ити. Онтон бу Амина Кобякованы көрдүгүт. Бу буола Айсен Тимофеев үлэтэ. Холобур эр киһи диэн бу билиҥҥи саҥа современный дизайнынан эр киһи таҥаһын оҥорбута. Бу буола Яна Брызгалова Далан кинигэтин ааҕа турар эдэр кыыһы оҥорбута. Бу бэйэтэ холобур дьууппатын игин тигэн истэнэн. Бу буоллаҕына Дьячковскай Витя оҥорбута. Бу бухатыыр диэн үчүгэй баайтык папье машелаан уонна ити холобур металлизируйдаан, декорируйдаан оҥорбута. Бу буола былырыыҥҥы үлэбит турар Герасимова Кристина. Манна буоллаҕына тураллар бу Аан Алахчын хотун Никитина Мичийээнэ уонна бу Назарова Маша үлэтэ турар Ойуур кыыс диэн. Сөп, аха. Маша, бу наһаа үчүгэй куукула оҥорбуккун дии. Бу куукулаҕын хайдах толкуйдаан оҥорбуккунуй? Аан бастаан эскиз оҥорбутум уонна толкуйдаан толкуйдаан ойуур кыыһа оҥорон бохорбутум. Уонна аан бастаан каркааһын оҥорбутум папье-машалаан үрдүгэр уонна Айталина Петровна миэхэ форма биэрбитэ юбкаҕа уонна барытын клейдээн хайаан уже краскала краскала киирэн бу баттаҕын оҥорон венок оҥорон бу кукла оҥорбутум. Онтон куукулаҕар аат биэрдин дуу? Ойуур кыыһа диэн ааттаах. Ойуур кыыһа диэн да? Аха. Дьэрэ, онтон төһө өр оҥорбуккунуй бу куукулаҕын? Наһаа өр буолбатах. Буолбатах да. Баттаҕа туох материалый? Шерсть. Шерсть да. Онтон инникитин өссө ханнык куукуланы оҥоруоххун баҕараҕыный? Билбитим. Харчаанайын оҥоруохпун баҕарабын. Иэйии киирдэҕин онно киһиэхэ араас толкуй киирэр буоллаҕа дии. Наһаа үчүгэй дии. Маны чугаһатан көрдөрүөххэйин, күндү көрөөччүлэргэ. Ото бу мас стойкатын... Айтылина. Бу анаан-минээн бу маастарга хакастаан оҥотторобут. Барыта биир тэҥ буоларын курдук. Оннуттан кукла хайаан даҕаны подставкаҕа туруохтаах, холобур выставкаҕа турар ирдэбилинэн. Уонна обязательно эбэһээт бу этикетажтаах буолуохтаах. Хаһан оҥоһуллубута, ким оҥорбута уонна туох материалынан оҥоһуллубута ирдэнэр. Онон бу выставка ирдэбилигэр эппиэттээн бу маннык барытын оҥордубут. Холобур, оҕолор бастакы выставкаҕа холонор үлэлэрин бу маннык көрдөрөллөр. Бу куколалар уһуннара уонна кээмэйдэрэ тэҥ оҕус эбитти. Бу туох да? Бу биир ирдэбилгэ холобур 28 сантиметрга пропорция ирдэбилинэн суоттатаммын оҥотторобун. Онтон куклаттар размера араас буолар буолла дии. Онуттан инникитин бу арый улахан формалар фигураларга баран иһиэхпит. Онуттан бу бастакы хардыылара буолан А4 лиис иһинэн толкуйдаан оҥоруохтаахтар диэн бэйэм оннук толкуйдаан хорудахтаабытым. Онуттан бу үчүгэй барытын оҥордулар. Хөп. Онтон Амина Маша, Маша, манна оҥороргор олох бартын бэйэн оҥорбутун дуу, төрөппүттэрин иин көмөлөспүттэрэ дуу? Бэйэм оҥорбутум уонна Айталина Петровна көмөлөспүтэ. Ээ, наһаа үчүгэй дии. Аха. Онтон манна мин өссө биир төрөппүттэн эмиэ ыйыталаһыам этэ. Ким баҕалаах баарый? Үтүө күнүнэн. Аатын суолун кимнэн буларый? Үтүө күнүнэн мин кыыһым Турчина Даяна диэн, кини иккис кылааска үөрэнэр. Мин ийэтэбин Ульяна Турчина диэммин. Ээ, бу Даяна бу кэллэ да? Аха, Даяна бу кэллэ кыыһым. Бу манна дьарыктаммыта, бу балаҕан ыйыттан дьарыктанар. Оттон олох бу биир ыйтан орто эрэ. Оннуттан бастакы куукулатын оҥордо, олус сөбүлээн сылдьар. Оннуттан манна айар, тутар дьоҕура сайыннын диэн, илиитинэн үлэлии үөрэннин диэн бу куруһуокка киирбиппит. Онтон оҕон эбии дьарыгар кэлэн холобура дьиэтигэр сорудаҕар иҥ көмөлөһөҕүн да? Аха, бастакы үлэтэ буолан оттон көмөлөспүтүм. Аха, а так буллаҕына манна төрөппүтү кытта Ийэ уонна оҕо диэн эмиэ дьарыктаналлар. Оннук эмиэ оттон баар. Инан баран мин была дьиэҕэ үлэтигэр эрэ көмөлөспүтүм. Эбии бииргэ дьарыктамматахпыт. Онтон оҕон сөбүлээтэ бу тугун дьарыгын? Аха, олус сөбүлээн, бу билигин эмиэ иккис куклатыгар уже былаанныы сылдьар, саҥа дьыллааҕы темаҕа тугу оҥорорун, онтон кэнникитин даҕаны кукла оҥоруон наһаа баҕарар. Ол сылтан соруктан бу куруһуокка киирэн дьарыктана сылдьар. Ыйытыахха эрэ Дайаанаттан бэйэтиттэн «Уой, бу наһаа үчүгэй интэриэһинэй баҕайы кукула оҥорбуккун» диэ. Манна кэпсиигин да биһиэхэ? Туох кукулатын оҥордуҥ? Эдэр кыыс диэн кукланы мин гыммытым. Ээ, аха. Кэрэ оҥорбуккун тугунан? Мин бастаан уһуйдаабытым эскизым уонна папье-машинан гыммытым уонна бу кэппитим. Үчүгэй байтык бастыҥалаабыт иҥин дии. Бастыҥа курдук бу киэргэл илбит. Үчүгэй бай маладьыас. Оҕолорго өссө да ситиһиилэри баҕарыаххайын. Уонна бу өссө көрүн эрэ бу. Манна хамсанан олорор, турар, атаҕын көтөхпүт куколар бааллар эбит. Маны сырдатыаҥ да? Бу мин бэйэм үлэм турар. Алгыс диэн ааттаах. Бу манна холобур биһиги алгыс ыларбытыгар алгыс эр киһи быһыытынан бу үөһэ халлаантан түһэр диэн уонна оттон кини түстэҕинэ бу үрүҥ сылгы буолан кубулуйан бу Сирияҕа тиийдэҕинэ Сирия онтон ыараан холобур бэйэтин түөһүнэн дьону сэргэни барытын аһатан биһиги бу дьоллоохпут диэн саха дьонноро ол бэйэлэрэ уруй айхал этэ турар туоҕунан туойунан оҥорбутум уонна бу биһиги бу аан бастаан ыһыахха үүнэр сибэккилэрбит сылгы ньургуһуннарын бэлиэтээн бу сылгы сылгы тугунан сиэлинэн өрбүтүм. Итинник алгыс диэн үлэ уопсайын аата. Оҕолор дөрбө сэҥээрэллэр эбит дии үлэҕин көрөн. Маннык үлэни өссө оҥоруохтара иннигэр турдаҕа дии. Оннук. Ото бу маннык үлэҕэ киһи дьаныардаахтык дьарыктаннаҕына кэлэр. Онон илиилэрин ыһыктыбаккалар үлэлээтэхтэринэ бу маннык үлэҕэ кэлиэхтэрэ. Онтон улахан орто сүһүөх кылааһын оҕолоругар эбии дьарык бар дуо? Бэһис кылаастар оҕолоро үөрэнэллэр, отто бүгүн кэлбэтилэр. Ол гынан баран били кинилэр предпрофильнай программалара бэйэлэрин истэригэр киэҥ буолан атын туохтарыгар бэлэмнэниилэрин дьарыктара элбэх буолан холобур олох айар үлэҕэ баҕалаах эрэ оҕолор кэлэллэр. Оннук ол алын сүһүөх оҕолоро бары дьэ бу наһаа үчүгэй сылдьаллар көхтөөхтүк. Онтон бу дьарыкка хүрбаҕа соҕуһа дьарабитте. Бастаан дьарыктанан саҕалыларгар ыарахаттары көрсөллөр ду? О бастаан дьарыкка мин бу бэйэм үлэлэрбинэн холобурдаан көрдөрөбүн. Уонна ти атын даҕаны маастардар үлэлэрин презентациялаан көрдөрөбүн. Холобур, маннык үлэлэр бааллар диэн. Ол аата бу кинилэргэ киирии маннык үлэни оҥоруохтааххыт, маннык ирдэбилгэ эппиэттээххит диэн мин быһаарабын. Онтон бу технология арааһын быһаарабын, материал арааһын быһаарабын уонна бу ньымалар, кистэлэҥ ньымалары быһааран биэрэбин. Туох ханнык хайдах материалы кытта үлэлиирин холобур. Клей араастаах, туой араастаах, таҥас араастаах, холор кумаахы папье-маше кумаахыны оҥорорго эмиэ кумаахыта эмиэ араастаах, клейиҥ эмиэ араастаах. Итини холобур араас ньыманы хайдах холбуурга кыра-кыралаан үлэлии олороннор үөрэтинэллэр. Бу үлэлиэхтэрин бастаан быһааран биэрэбин, көрдөрөбүн, онтон дьэ үлэлээн бараллар кинилэр. Онтон бастакы үлэлэрэ хороҕор табыллыбат, онтон иккистээн эмиэ холоноллор оннук. Онтон дьарыкка сылдьар оҕолор дьиэлэригэр тиийэн эмиэ оҥорон көрөллөр. Оннук бар дуо? Ото бар дьиэ хорудах бэриллэр обязательно. Ону ото бу оҕо бэйэтин баҕатынан оҥорон кэлэр үчүгэй баҕайы оҥорон кэлэллэр эскизирование аан холобуранна бардыбыт. Онтон бу атаҕын өрө көтөхпүт кукланан интэриэһиргээтим ити проволочнай да эмиэ? Бу буоллаҕына туох статичнай диэн ол ата хамсаабат папье-маше ньыматын оҥоһуллубут. Аан бастаан форманнан пластилинынан оҥороҕун барытын онтон папье-машеҕа көһөрөн баран быһан ылан ыйаата ыйааһына чэпчэки баҕайы кумааха буолан онно ити үөһэттэн көтөн иһэн чэпчэки буолуохтаах диэн. Тэрэ, күндү көрөөччүлэр бу үчүгэй баайы үлэлэри көрдүбүт, өссө чугаһатан көрдөрөбүт да бу ким Айталина Петровна үлэлэрин, бэйэтэ оҥорбут үлэлэрин, манна бу ньургуһуннара сылгы сиэлиттэн оҥорбутум диэбитин дии. Онтон бу эмиэ бэйэн оҥордун да? Туой. Ити урукку үлэлэрим сылдьаллар. Холор бастакы хаҥа дьэ бу сыахайга сохолонор кэмнэргэ тинник кыра сувенирнай туойунан оҥорбут үлэм сылдьар. Ону ти орто дойду дьонноро холобур сирийэ улахан, онно биһиэхэ кыра буолан көстүбүт буоллаҕа дии. Ол иһин ти. Онто бу сылгы сиэлин хантан ылаҕыный? Сылгы сиэлин оттон ти дьонтон көрдөһөн, атыылаһан ылабын. Онтон мантан хомуйсан диэбиккэ дылы. Уонна сылгылаах дьоннортон иҥ көрдөһөбүн. Холобур, миэхэ сыл сиэллэ биэриҥ диэммин. Онтон биэрэллэр холобур. Атылыыллар диэххэ сөп. Ото бэйэн уопсайа төһө элбэх үлэлээххиний? Бэйэм ото уонтан тахха үлэлээхпин. Мин буоллаҕына бу улахан маннык 60-70 сантиметрдаах сыахайдарга үлэлиибин, ордоробун бэйэм оннук бу холобур выставкаҕа айан турарга көстүүлээх буолар диэн. Уонна оттон бэйэм баҕа өттүмүнэн оннук үлэлии сатыыбын холобур улахан фигураҕа уонна бу кэлин туохха арый даҕаны бу бэйэтэ ис хоһоонноох уонна сахалыы философияны арыйар үлэлэргэ барыахпын баҕарабын. Үчүгэй баайы дии. Уонна кыыллары эҥин оҥороххун сөп дуо? Оҥорорго үөрэтиэххин иһин сөп дуо? Аа, оҥоруохпун сөп. Отто те валянияҕа холобур итинник программабытынагар баар гынан баран ол иккис үһүс сылларыгар бар. Холобур сухой валяниянан онньурдар оҥорор. Аха. Сөп. Онно сылгы уонна туох бар. Ынах сүөһү бар. Программабыт иһинэн сахалыы буолар. Бу витринаҕа бу витринаҕа турар Холобур, бу саха былыргы ис таҥаһа турар. Холобур, манна кийиит кыыс, кийиит кыыс бэйэтин бу ис былыргы уһэтти сүөтээҕи таҥаһа турар. Манна холобур кини төһө даҕаны ким даҕаны көрбөтүн иһин былыр холобур бары киэргэтэллэр археологическай раскопкалартан булуллубут таҥастартан мин холобур үтүктэммин оҥорбутум. Онтон бу аттыгар турааччы Саһыл Тумса диэн үлэ турар. Бу кырдьаҕас Саһыл Тумса, кырдьаҕас кийиит. Кийиит ыал буолан көһөр кэмигэр ийэтэ, эбэтэ буоллаҕына бу кэтэн турар саһыл тумсун биэрэллэр эбит. Туохха олоххор быйаҥ олохтоох буол диэн. Кини көһөн барда даҕаны төрөөбүт алааһыгар төннүбэт. Үстэрэ төннөһүччүн сөп, ол иһин бу үйэтин тухары атын ыал оҕото буола көһөн барарыгар бу дьонноро алҕаан ыыталлар. Онуттан бу кырдьаҕас саһыл ыал ийэтэ буолан төһөлөөх элбэх оҕону төрөтөн атын ыал уруу оҕолорун тэнитэн диэн олохсуйбута көстөр диэн образтаабытым ити үлэбэр. Онтон бу хоту кыыһын? Ити хоту кыыһа буоллааны хотун күүтэ диэн бу буоллааны толору хамсыыр кукла. Бу буоллааны кыратык били видео оҥороорубут боруобаланан холонон көрбүтүлэр. Барыта маны күҥкүүлүүр видеолаахпын оннук. Үчүгэйдиэ. Аха. Эйиэхэ күндү көрөөччүлэр эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр, баҕаһынааларын тиэрдэллэр. Айталина Петровнаҕа эҕэрдэ, өссө да талааныҥ арыллан истин, араас сыакай оҥоһуктарын оҥоһуктарын наһаа үчүгэйдэр дии идея бөҕө диэн хайҕаабыттар, сөхпүттэр. Махтал. Улахан махтал буоллун. Дьэ күндү көрөөччүлэр, биһиги бүгүн үчүгэй баҕайы выставкаҕа сырыттыбыт. Манна оҕолор көрбүккэ курдук араас куколлары оҥороллор. Онно өссө даҕаны инникитин сайдан иһиэхтэрэ буоллаҕа дии. Аха. Эһини кытары ыытааччы Астра Скрыбыкина бүгүҥҥү саха ыстаабата суох биэриигэ бу национальнай гимназияҕа кэлэн ыалдьыттаатыбыт. Манна көрөргүт курдук ыалдьыт бөҕөтө мустан олорор күндү төрөппүттэр, үөрэнээччилэр үлэлэрин түмүгүн көрдүлэр уонна астыннылар. Кэлэр биэригэ диэри көрсүөххэ диэри.